Rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se Facebook ra secret fo kaŋ iri ga bay kaŋ manti boro kulu no ga bay. Inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane corey kaŋ go ni se ni wane Facebook boŋ, danga ni wo arwasu no, ni gonda wandi ni wane Facebook boŋ, amma wandi fo go ni se kaŋ ni si ba wandiya din ma bay hala ni gonda wandi fo ni wane Facebook boŋ kaŋ araŋ nda a go ga chat. Wala binde ni wane wande go ga furo ni wane Facebook ra, ni si ba a ma bay hala nin da wandi fooyaŋ go Facebook ra kaŋ araŋ day go ga chatting ya-cine. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine nin da wayboro ma kaŋ go ni wane Facebook boŋ, ni ga hin ka barmay, ma te alboro ma. Wala binde ni wo wayboro no, nin da alboro fo go ga chatting ni wane Facebook boŋ, ni ga ba mo albora din maayo barmay ka te wayboro ma. To, inshallah, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane cora maayo barmay kaŋ go ni wane Facebook boŋ, mate kaŋ cine ni ga te ka te. Hala ba iri ga furo video ra mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naŋ iri se abonnement, ma naŋ iri se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se, ngey mo ma du ka video no. Kaŋ manti ni kulu. Ok, mashallah, mate kaŋ cine i fahamandi araŋ se, inshallah, sohõ iri ga furo iri wane Facebook ra. Ni ga goy da Facebook Messenger ka bora wane maayo barmay, ni cora maayo barmay, wala binde ni ma goy da Facebook Lite. Amma Facebook normal boŋ iri mana essayer, amma Facebook Messenger boŋ nga nda Facebook Lite, inshallah, nga no iri ga cabe araŋ se. Sohõ iri ga goy da Facebook Lite wo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane cora maayo barmay ka daŋ maa kaŋ ni ga ba, kaŋ manti, amma maayo si barmay kala day ni do, ba boro fo na wane selleero ta, a wane maayo day, maayo kaŋ ni dake a boŋ nga din day no a ga di. Ba message no a samba ni se, maayo kaŋ ni dake a boŋ day no a ga di. Danga mate kaŋ cine ay fahamandi araŋ se day, danga arwasu kaŋ gonda wandi kaŋ a si ba i ma bay wandiya din nga nda a go ga chatting, wala binde wandi kaŋ gonda arwasu, a si ba i ma bay hala arwasu no bora din kaŋ nga nda a go ga chatting. A ga hin ka maayo barmay a ma te wayboro ma. Alboro mo kaŋ gonda wandi kaŋ nga nda a go ga chatting go no Facebook boŋ, a ga hin ka wandiya din maayo barmay a ma te alboro ma kaŋ nga hinne no ga bay boro kaŋ no, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, sohõ iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naŋ iri se abonnement, ma naŋ iri se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se, ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebook boŋ, Telegram boŋ. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, mashallah, sohõ ni ga ka ni wane Facebook boŋ ya-cine. Da ni ka ni wane Facebook boŋ, ma ka neewo, nangu kaŋ message ga ka ni se ya-cine. Sohõ ni ma tuza bora kaŋ se ni ga ba maayo, ni ga ba ma barmay. Alal misali, sohõ araŋ di wane wo, sohõ iri wane maayo no, nangu kaŋ araŋ di daŋ Umar Haruna wo, sohõ iri ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga ka neewo, ni ga di nangu kaŋ ni ga di neewo appel bumbo, nga nda ne video no, nga nda ne yaadin bananta nangu kaŋ i daŋ setting, ni ga ka ne ni ga naanu. Nangu kaŋ i daŋ setting wo, ni ban ni ma ka nangu kaŋ ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ nickname, ni ga ka ni ga naanu ya-cine. Sohõ da ni nickname wo naanu ya-cine, a ga kande ni se ya-cine, ni ga day ay maayo ne beene wane wo kaŋ ay ga ba ay ma barmay nga ne ya-cine. Ay ma kay ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ga di i ga ne, Umar, we only see this change in this conversation. Ni ga hin ka di no maayo barmay wane kaŋ ni ga ba ka te, ni hinne no ga hin ka di a. Sohõ iri ma kay, iri ma daŋ a ga, araŋ go ga di, iri ga daŋ a ga Zarma. Zarma Tech TV. Mate kaŋ cine araŋ go ga di iri na daŋ wo, sohõ iri ga saving. Mate kaŋ cine araŋ di, nga ne a goro Zarma Tech TV. Sohõ iri ga fatta noodin, iri ga message samba a se araŋ ma di mate kaŋ cine araŋ ga di message da a furo boro kaŋ a ga ne. Iri ma hin suuru kayna. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, iri ga iri message samba. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, za message to ga ka ya-cine, araŋ ga di mate kaŋ cine a ga cabe nda nga ne ne, araŋ di Zarma Tech TV. Alwaali ga mo kaŋ before ya haray araŋ ga di Umar Haruna no araŋ ga di, sohõ araŋ ga di nga ne maayo kaŋ barmay nga ne iri daŋ a te Zarma Tech TV. Inshallah, waŋ kaŋ iri ne iri ga cabe araŋ se no, iri bay kaŋ a gonda matuƙar anfaani. Boro yaŋ go no, maayaŋ go no kaŋ i ga ba ngey ma i barmay. Wo-din ma ga no iri ne iri ma cabe araŋ se secret wane kaŋ go Facebook ra, mate kaŋ cine araŋ mo ga te ka barmay. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma ne araŋ se, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.